Igice cya mbere rero, nk'uko nabibabwiye, ngiye kwerekana ukuntu Imana yerekanye neza yuko imico n'imigenzo n'akaranga by'igihugu bikwiye gukingirwa cyane kandi bikubahwa rwose. Aho rero Imana yabwiye Abanyisirayeli ibabuza cyane, ibabuza kugira amasezerano namwe bakoraniye n'ibindi bihugu by'abanyamahanga. Byanditse muri Kuvayo ibice 23, ku murongo wa 26 gushika ku 33. Kuvayo ibice 23, ku murongo wa 26 gushika ku 33, hamwe na Kuvayo nyene ibice 23, ku murongo wa 32 gushika ku 33. Turumva neza ukuntu Imana yihanikiza Abanyisirayeli ati: "Nimuze mupime ngo mugire isezerano na rimwe mugiraniye n'ibindi bihugu by'abanyamahanga, cyangwa ngo murongore abanyamahangakazi." Kwari ukugira ngo ntibabashyiremo imico yabo, kuko Abanyisirayeli bwari ubwoko bwatoranijwe, bwari bufise imico n'imigenzo n'akaranga kabo. Imana rero ikirababuza ko bashobora kwiyunga n'ibindi bihugu by'abanyamahanga, ngo bahane abageni, babane, cyangwa ngo bashobore kwimita, badopte, bagire iyo tendance yo kwimita, kwadopta comportement zabo, imico yabo, akaranga kabo. Irababuza ati: "Nimuze mupime ngo mukore ivyo bintu," kuko abo banyamahanga wasanga basenga ibigirwamana, wasanga bafise ya mico itameze neza, aho wasanga ndetse abagabo, ugasanga abagabo barondera abandi bagabo, ugasanga bari muri ibyo bintu bitameze neza byo kwabirana, ugasanga abagabo barondeye abandi bagabo, ugasanga abagore barondeye abandi bagore, ugasanga hariho abagabo barondera n'ibitungano, ibikoko, bakaba aribo bakorana ibyo bintu, ugasanga nta respect, nta limite, na discipline, nta kubaha, ugasanga bariko barakora ibintu bidakogwa abo banyamahanga, ugasanga ya homosexualité. Mwibuke ko ariyo ico canatumye Imana irimbura Sodomu na Gomora. Yariko irababuza rero kwivanga n'ayandi mahanga kugira ngo ntibatosekaze imico n'imigenzo n'akaranga k'Abanyisirayeli, k'igihugu cyabo. Irababuza ati: "Ntagire uzokora ivyo bintu," kuko aricyo canatumye mbere Imana kikuraho, ibirukana muri Kanani. Urazi ko Kanani cyari igihugu gitema amata n'ubuki, mugabo cyarimwo Abahiwi, Abanaki, Abaheti. Imana icyatumye ngo ibakurayo ko ari kubera yuko batubaha Imana, wasanga basenga ibigirwamana, wasanga abagabo ku bagabo bakora ibyo bintu, abagore ku bagore, abagabo bakabikorana n'ibitungano, bakabikorana n'abakobwa babo bakuze. Urumva, bamwe bakabikorana na basenge babo, abandi bakabikorana na bashiki babo, abandi bakabikorana na basaza babo. Ni ukuvuga ibintu bitarimo kubaha Imana. Rero Imana rero irababuza ati: "Nimuze mupime ngo mwiyunge n'abo bantu, kuko nzohava nca ngira namwe ndabakura muri icyo gihugu nk'uko nagikuyemo abo banyamahanga, bivanye n'inyifato mbi bari bafise." Nuko rero Imana irabibabuza ati: "Nimuze munarongorane, muhane abageni n'ivyo bihugu by'abanyamahanga, kuko nakeneye yuko babanduza mu mico yanyu n'akaranga, bihave bitosekara ndetse bikamera nabi." Kwari uko rero irabibabuza. Byanditse muri Kuvayo ibice 23, ku murongo wa 26 gushika 33, na Kuvayo 23 nyene, ku murongo wa 32 gushika 33. Imana yaha agaciro cyane imico n'akaranga n'imigenzo by'igihugu cy'Abanyisirayeli, yanga ko bivanga n'ayandi mahanga ngo bave batosekaza imico n'imigenzo y'Abanyisirayeli.